Bekuphithizela ngendlela eyohlukileyo namhlanje endaweni yabafundi ibingamagosa esebe lezemfundo bethunyelwe lisebe lezemfundo ephondweni ukuzokuthuthuzela ngokwasemphefumlweni abafundi bebenqunguphele semva kokudutyulwa kotitshala wabo emasangweni esikolo. Basically, when I came in to the gate, they passed me. I asked them what happened. They didn't reply. And then that is when I ran towards the parking bay and checked all the cars that was in the parking bay. And then when I got to his car, I saw that he was shot. And that is when I went and called for help. Utitshala kuthiwa ebethandwa jikelele. Whomever did this to this man destroyed so many lives. He didn't just destroy Mr. Mankqoyi, he destroyed all of us. Usapho luthi lusabindekile. Kuthiwa kufike abafana ababini. Then isecurity ayavuma ukuba ngaba bafana bangene. Then ke bafosile omnye ukhuphe ispam. Then omnye wabe siya kule ndawo apha ke uThulani. Then ke wafika wamdubula lapha thina mina ndifike inansika le festire le eka driver iyophukile. Amapolisa athi akukabanjwa mrhanelwa Thandiswa Mawu weendaba ze SABC eKapa.